Kopi hitam, nikmati. Bejo, gurih kopi nih. Lu jangan senang dulu, Bejo. Emang gue yang pantas nyeruput kopi ini. Masih baknya. Akhirnya kau Bejo dari hadapanku. Kopi itu jadi milik gua. Ngopi kita. No, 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 no.